Un wá fí bó ná se xó jɔ xó ɖo nu towe mɛ. Ɖɔ xó jɔ xó nú mì, tɔ́ ce. Ɖɔ nú mì ɖɔ jlé ké xó ɖě se ɖo kɔ́xo jí din ɔ́, adingban wɛ. Ɖɔ nú mì ɖɔ é kún tunwun tɔ́ tɔn ó. Ɖɔ nú mì ɖɔ émí kún tunwun nɔ tɔn ó. Vǐ ce, un si ná we tínmɛ ɖó xó ɖě ɖɔ nú mì a ɖe énɛ́ lɛ́ɛ wú. Étɛ́ ɖɔ mì a ɖe? Vǐ énɛ́ ɔ́ xó e wá ɖɔ nú mì ɔ́, un kpɔ́n xó lɛ́ɛ mɛ káká ɔ́, un mɔ ɖɔ nǔgbó wɛ. Ɖó nɔ tɔn ɖě xó e ɖɔ ɔ́, nǔ e jɛ kpódó nyɛ kpó é kpó ɔ́, un wá kpɔ́n ɖo xó e ɖě é ɖó ɔ́, bɔ é tínmɛ nú mì ɔ́ mɛ, un mɔ ɖɔ nǔgbó wɛ é ɖɔ nú mì. É wɛ zɔ́n bɔ un gbɔ yi xó jɛ́n a jo dó. Étɛ́ ɖɔ nú mì a ɖe tawun ɔ́? A tunwun nǔ e dó wá gbé a jǎwe ɔ́ a? A tunwun nǔ e nǔ énɛ́ ɔ́ nɔ dó wá ɖo hwɛndo ɖokpó mɛ ɔ́ a? Ɖɔ nú mì ɖɔ a flú nɔ ce. Ɖɔ nú mì ɖɔ a wa nǔ dó nɔ ce, bó yi ji vǐ agaví lɛ́ɛ ɖo gbě. Bɔ din ɔ́, ɖo xwe 20 gúdo din ɔ́, vǐ énɛ́ lɛ́ɛ wá din bɔ hwɛ ɖésú a wá yí bó wá ɖɔ jlé ké vǐ émítɔn wɛ. Sɔ́ gbɛ́ nǔ e ná jɛ ɔ́ din ǎ. Michael vǐ ce, un tunwun ɖɔ hwɛ towe jɔ. Amɔ̌ nyɛ ɖó hwɛ jɔ ɖě ma ná ba ɖo gɔ̌n towe fí din ǎ. Kɛnklɛ́n bó gbɔ yí gbe nú nǔ e ɖo jijɛ lɛ́ɛ bǐ. Nyɛ ɖě a mɔ ɖo fí din ɔ́, un xo hwɛ ɖé lɛ́ɛ wá yi, bɔ égbé din ɔ́, un jló ná ɖyɔ́ walɔ ce. Un dó xo nú nyɔ̌nu gěgé ɖó gbě, bɔ un sɔ́ flín yě mɛ ɖěbǔ ǎ, bɔ vǐ lɛ́ɛ wá un ɖó ná yí yě. Ma ɖɔ nú we a? Byɔ́ hwiɖée mɛ. Ma sɔ́ ba hwɛjijɔ ɖě ɖó fí ó. A ɖe hwiɖée kpo bǐ ɖo gɔ̌n ce kpódó xó e a ɖɔ nú mì din ɔ́ kpó. Un ɖɔ xó ɖé nú we ɔ́, a ɖǒ ná se wɛ. A sixú wa mɔ̌ xá nyɛ kpó nɔ ce kpó ǎ, ɖó nǔ ɖě a wa lɛ́ɛ ɖěbǔ sɔgbe ǎ. Un sɔ́ tunwun nǔ ɖě ná ɖɔ nú we ǎ. Vǐ ce, ɖǒtó xó e ɖɔ un ɖe ɔ́. Ényí ɖɔ jlé ké ɖě un xo hwɛ wá yi ɔ́, é wɛ zɔ́n bɔ ma ná tɛ́nkpɔ́n, ma ná ɖyɔ́ walɔ ɔ́ ǎ. Un ɖó ná ɖyɔ́ walɔ ce. Vǐ ce, ɖǒtó mì ganjí. Súnnu wɛ nú mì, bɔ súnnu bǐ wɛ ka nɔ ɖó hwenuxó. Ée un tunwun, un tunwun ɖɔ mɛ bǐ wɛ ɖo hwenuxó, mɛ bǐ sésé wɛ ɖo hwenuxó sín. Un tunwun ganjí, mɛ bǐ wɛ ɖo hwenuxó ɖo gbɛ mɛ fí. É wɛ zɔ́n bɔ a dɔn énɛ́ lɛ́ɛ sín bó wá ɖo hwenuxó xó ɖɔ nú mì wɛ. A gǔ hwenu towe bó zé ba nyɔ̌nu lɛ́ɛ ná gbɔn toxomɛ toxomɛ wɛ, bó flú nɔ ce ná, lobo wá jɛ vǐ ɖo gbě lɛ́ɛ kplá xwé gbe jí. Nɛ̌ gbɔn a bló mɔ̌ xá mì? A mɔ a? Xó ɖě a kanbyɔ́ mì ɔ́, nyɛ ɖésú un ko nɔ kanbyɔ́ nyɛ ɖó ɖo ayi ce mɛ. Bɔ nɔví towe e xó un ɖɔ énɛ́ ɔ́, un si dó adingban nú we ɖɔ jlé un tunwun ɖɔ jlé ké vǐ ce wɛ ǎ, vǐ ce wɛ. Un si gbɛ́ kpɔ́n gbeɖé ǎ, un ɖó ná yí i, vǐ ce wɛ. Ma ɖɔ xó énɛ́ ɔ́ nú mì ó, ma sɔ́ lɛ́ ɖɔ xó énɛ́ ɔ́ ɖě nú mì ó. Ɖo xó dó ma sɔ́ lɛ́ ɖɔ xó ɖé ɖo xó énɛ́ lɛ́ɛ ɖě wú ó. Jǒ xó dó, vǐ ce, jǒ xó dó kpowun. Vǐ ce, un tunwun ɖɔ xó ɖě un ja ɖɔ nú we din ɔ́, é ná vɛ́ wǔ cóbɔ a nǎ dó mɔ jɛmɛ tɔn. Amɔ̌, un byɔ́ hwɛsɔ́kɛ, jǎlí, a nǎ sɔ́ hwɛ ce sɔ́ kɛ mì. Yǐ gbe, ɖó mɛ ɖěbǔ ɖě nǎ kplá wá fí bɔ a nǎ mɔ ɔ́, a tunwun ɖɔ nɔví towe wɛ. A se a? Étɛ́ ɖɔ nú mì a ka ɖe? A ɖo xomɛsin dó nú mì wɛ! Ɛ̌n? A dó xomɛsin nú mì din. Un sɔ́ tunwun xó ná ɖɔ nú we ɔ́ ǎ. Mɛ hu tɔ́ wɛ nú we. Un sɔ́ tunwun ɖɔ a nyǐ tɔ́ nú mì ǎ. Mɛ nyanya wɛ nú we. A flú mì. Mǐ ko ɖo fí. Mǐ wá kpɔ́n fí e ná vo dó ɔ́. Ee, fofó ce, nɛ̌ mi fɔ́n gbɔn? Ní ma vɛ́ nú we ɖɔ un wá tunwun tɔ́ ce ó mɛ. É víví nú mì bɔ un wá tunwun tɔ́ ce kpódó fofó ce ɖaxó ɔ́ kpó. Ényí ganjí ɔ́, é ná víví nú mì bɔ mi lɔ ná ɖo awǎjijɛ mɛ. Fofó ce, nɛ̌ ka gbɔn ma wǎ jɛ wɛ bó cí xwíí mɔ̌? Mi jɛ awǎ bó. Ma sɛkpɔ́ mì kpó ayihún towe énɛ́ ɔ́ kpó. É má nyí mɔ̌ un zɔn jɛ jǐ towe din ɔ́, a nǎ tunwun nǔ ɖě nyí ɔ́. Ma ɖɔ nú we, a nyǐ nɔví ce ɖě ǎ. È ji we ɔ́, lɛ̌ vɔ́ ylɔ́ mì ɖɔ fofó ɖě. Ɛhɛn, mɛɖaxó. Étɛ́? Mǐ ko klɔ́ hǔn mitɔn. Hǔn mitɔn ɖě mi klɔ́ din zaanɖé ɔ́, é wɛ mǐ ko fó din bó zé sá mitɔn wá nú mi. Un ɖɔ nú we ɖɔ un xwe fí ɖé wɛ a? Gosín nukɔn ce mɛ, kpɔ́n nǔ énɛ́ lɛ́ɛ. Ee, fívu élɔ́ lɛ́ɛ, nɛ̌ mi fɔ́n gbɔn? Nɛ̌ mi ɖe gbɔn? Mǐ wá bó ná wá kpɔ́n ɖě mi fɔ́n gbɔn ɔ́. Aan, é nyɔ́ ganjí. Nyɛ ɔ́, è nɔ ylɔ́ nyɛ ɖɔ Hlomɛ́o, bɔ midɛɛ lɛ́ɛ ɔ́, nɛ̌ mi nɔ nyí? Nyɛ nɛ́ nyí Mɛshak, Shadlak. Nyǐkɔ jɛ́n nyǐkɔ nɛ́ bɔ mi ɖo hǒxo wɛ mi nyí a? É víví bɔ mi tunwun mì din, mi ná mì alɔ ɖokpó. Saklifɔ́si sín vǐ wɛ nú mì, mi mɔ nǔ jɛ mɛ a? A, a ɖó ta ɖagbe tawun. Nɛ̌ gbɔn mi ɖɔ mɔ̌? Ta ɖagbe a ɖó. Mi kɛnklɛ́n, mi ná yi, mi ná yi klɔ́ mɔ̌to fofó mitɔn tɔn. Énɛ́ xó ɖe ǎ, nɔví nyɛ tɔn wɛ. Mɛ̌ wɛ? Hɔn ɔ́ ɖo hunhun. Ee, nɛ̌ a fɔ́n gbɔn? Ɔn, din ɔ́ ɖɔ nú mì. Xɔ nabí ka ɖo xwé ɔ́ gbe? Hwenu un ɖo ba we ɖo xɔ ɔ́ mɛ ɔ́, un nɔ mɔ we ǎ. Un sɔ́ nukúnnú mɔ jɛ xó towe lɛ́ɛ mɛ wɛ ǎ. Bɔ din ɔ́, lo étɛ́ ba ɖe gan élɔ́ mɛ? Xó tɛ́ nyí xó nɛ́ ɔ́? Có tún ma ná ba we ǎ. A tunwun a? Kwɛ́ gbɛ́ nǔ hǔn, un nɔ wá gɔ̌n towe ɖo gan e mɛ jló mì ɔ́ bǐ. Étɛ́ ka ɖo we wɛ tawun? A ma ɖó ná wá xɔ ce mɛ nɛ́. Mi ɖó ná cyɔ́ miɖée fí wɛ. Xó gaga ɖé lɛ́ɛ dó, un jló ná kú gan mɛ ɖo fí ǎ. Hwɛ ɖésú a tunwun ɖɔ é kún nɔ ɖo gan mɛ ó hǔn. Hlomɛ́o, nɛ̌ gbɔn a ka ɖo mɔ̌ bló wɛ? A já hɛn wígo mǐtɔn gba wɛ a? Ma bló mɔ̌ ó. Ní mɛɖé ka wá mɔ mǐ ɖo fí din, lo cí te bo tɔ́n sín xɔ ɔ́ mɛ hwɛ̌, a se a? Ɛɛn, un tunwun hǔn. Sɛ́ ce, jló mì wɛ hǔn. Hlomɛ́o, kɛnklɛ́n, kɛnklɛ́n bo tɔ́n sín fí, se a? Kɛnklɛ́n la. Ɛɛn, jɔ, un mɔ jɛ mɛ, un mɔ jɛ mɛ. Éyɔ́, nǎ yi. Jozo la gan mɛ ɖe nú énɛ́ ɔ́ sín ba ta gba. É kpo nú ɖěbǔ ǎ mɛ. Kɛnklɛ́n yi, éyá, éyá, éyá. Éyɔ́. É yi zaanɖé nɛ́ ǎ é? Nǎ lɛ́ vɔ́ wá. Un tunwun, un tunwun. É yi zaanɖé. Yá wǔ yi. Ɛ, Shadrach, nǔ nukún ce mɔ din zaanɖé ɔ́, un ko ɖi ǎ. Ah, nɔte, Meshach, nǔtɛ́ yi jɔ tawun? Un tunwun ɖɔ Michael sín nǔ ɖo wútu towe vɛ́ wɛ. É mɔ̌ wɛ ǎ, nú a mɔ nǔ ɖě Roméo bló din tlóló din ɔ́, a tunwun a nǎ ɖɔ xó ɖokpó nú we din. Bɛ́ sín gbɛ mɛ sɔ́ jɛ aɖé gbeɖé hwe jí ǎ. Gbɔn nɛ̌? Hwenu e ɖo te jɛ sín aga din ɔ́, un mɔ Roméo kpó Bɛ̌tí kpó bɔ yě ɖo siki nú yěɖée lɛ́ɛ. Ah! Siki, siki. Mɛ ɖaxó ɔ́ sín vǐ. Meshach, adingban ɖó mì a ɖe. Xó jɔ xó ɖɔ ayi ɖɔ mì mɔ nǔgbó a? Ɖo nǔ xó towe a? Xó jɔ xó ɖɔ mì wɛ un ɖe la. Nyɛ ɖi nǔ xó towe ɖěbǔ ǎ mɛ. Dǎwe nɛ́ wá fí jɛ́n lín ǎ. Bɔ é ka jɛ siki nú Bɛ̌tí jí tlóló mɔ̌ din a? É wá fí jɛ́n lín ǎ. Ma si dó adingban nú énɛ́. Nyɛ ɖésú wá mɔ yě kpó nukún ce kpó. Bɔ é bló lě. Un ɖɔ é ɖɔ mɔ̌ é. Kísi, kísi, yě kísi, yě kísi nú yěɖée. Bɔ Bɛ̌tí ɔ́ ɖésú ɔ́, é tɛ́ ɖó dǒ wú bǐ, bó vo bǐ, bó ɖɛ̌ mɛ gba n'i wɛ. Yě kísi. É bló lě la, lě, lě, lě. É jǎwe, jǎwe. Hwɛ a wá agban kpé a? Éo, Zǎcí mɛ ma hu. Nú é vɔ din, étɛ́ mǐ ná bló? Étɛ́ mi mɛ lɛ́ɛ mi ɖo bibló wɛ ɖo fínɛ́? Étɛ́ klɔ́ mi ɖe sín tɛgbɛ? Éo, un cí tata Bɛ̌tí ǎ. Gannú klɔ́ mǐ ɖe kpowun. Zě élɔ́ fí la, zě élɔ́ fí la, éo, éo, jǒjó lɛ́ɛ nɔ nɔ fí. Mi wá bɛ́ nǔ lɛ́ɛ zé yi xɔgbasá nú mì. Yɔ, mǐ tɛ ɖɔ xó ná un ɖe ǎ é? Ɛ? A mɛ̌ kpɔ́n mi ɖe mɔ̌? Mi kpɔ́n. Tata Bɛ̌tí, mɛ̌ xó ɖɔ a ka ɖe? Mɛ̌ kpɔ́n we? A, hwɛ kpɔ́n mɛɖé wɛ a? Étɛ́ ɖɔ é ka ɖe? Mi ɖó ná dó kú nú Mawu mitɔn. Mi yá wǔ wá bɛ́ nǔ yi xɔgbasá nú nyɛ. Kpɔ́n nǔ azǐngǒkwín énɛ́ lɛ́ɛ. È nǐ bló dɛ̌dɛ̌, mi ma gba nǔ nú mì ɖo fínɛ́ ó. The notorious activities of your youthful days will eventually come and stare you in the face. Even your steps you want to retrace and try to correct your mistakes. The wild oats you were busy sowing from place to place will grow up someday. And somehow you will be traced, and the whole thing may turn into. Ee, Meshack, nɛ̌ ka fɔ́n gbɔn? Tɔn. Ee, grand frère Roméo, nɛ̌ a ɖe gbɔn lɛ́ɛ yi a? É ɖo yiyi wɛ ganjí hǔn, é víví bɔ un lɛ́ vɔ́ lɛ́ mɔ. Má jɛ nú we. Roméo, a tunwun ɖɔ Betty ɖo nukún ɖé lɛ́ɛ bló nú we wɛ a? É nɔ kpɔ́n we alɔkpa ɖé ɖo fínɛ́. Meshack, nɛ̌ gbɔn a ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ? Mɛɖé lɛ́ɛ tíin ɖo xwé gbe bɔ yě nɔ ba ná mɔ we gbɔ ǎ. Yě nɔ mɔ ɖɔ jlé a jǎ yi tɛn yětɔn mɛ ɖo xwé gbe. Mǐdɛɛ mǐ nɔ mɔ nǔ e jijɛ xwé gbe lɛ́ɛ bǐ hǔn. Yě yí wǎn nú we ǎ, yě yí wǎn nú we ɖo xwé gbe ǎ. Aan, Michael xó ɖɔ a ɖe a? Ɛɛ, ganjí, Michael xó ɖɔ un ɖe hǔn. Éyɛ́ xó ɖɔ un ɖe. A ɖó ná cɔ́ hwiɖée ɖésú mɛ, ɖó Michael ɔ́, é hɛn ná hu we mɛ. Ɛɛ, kpódó nǔ ɖě mɔ un ɖe énɛ́ lɛ́ɛ kpó ɔ́, cɔ́ hwiɖée ɖésú tawun. Xó nú gbɔ mɛ fó Roméo. Meshack, mǐ jɛ kanbyɔ́, xó jɔ xó ɖɔ jɛ́n a ɖe a? Xó jɔ xó a? É nyɔ́, ná ba do ná bɔ é xó jɔ xó e nyɔ́, ná dó ajɔ we. Ná dó ajɔ ɖaxó we. Nú a mɔ ɖě éyɛ́ kpó mɛɖaxó Sacrifos kpó, yě ɖo jlɛ ɖɔ ta towe mɛ gbɔn ɔ́, é wɛ a nǎ tunwun ɖɔ xó jɔ xó ɖɔ n'i. Ɖɔ nú mì, Meshack. A tunwun fí ɖě Michael sɔ́ hǔn sín cávi ɖó ɔ́ a? Michael sín hǔn a? Ɛɛn, étɛ́ ba a ɖe? Ba cávi nú mì bló má se hǔn bó xɔ nǔ ɖé wá ɖo toxo ɔ́. Nú a si yá wǔ wɛ ná nyɔ́. Éeǒ, nǎ sɔ́ hǔn sín cávi nú we sín, amɔ̌ nǔ ɖokpó ɖe. A nǎ xwlé Mawu nú mì ɖɔ émí kún ná zán mì ó. Xwlé nǔ bǐ nú mì ɖɔ émí kún ná hɛn hǔn ɔ́ gbá ó. Ado ní ma hu ó, un si zán we ǎ, ɖó jlě ɖo wútu ce. Meshack, un si zán we ǎ, ɖɔ si dɔn mì lɔ bɔbɔ ǎ. Ná kun hǔn ganjí, ná yi ma lɛ́ vɔ wá. Alo ba ná mɛ lɔ te. Meshack, ma hu ó. A hɛn a ɖu nǔ jló hǔn fɛ bó ná fo bǐ. Zě ɖe jó we ɔ́. A nu ahan lɛ́ kpé a? Eo, nyɛ ko fó ǎ, a hɛn a fó hǔn. Eo, nú é nɔ wɛ ɔ́, hweɖěvonu, hweɖěvonu. Ma wa ní kpɛɖé. Meshack, Meshack. Mi lɛ́ yi zan ní. Aklúnɔ ka yí wǎn nú we a? Wǎnyínɔ ce, nɛ̌ gbɔn? A lɛ̌ sin xomɛ ɖó nǔ e tɔ́ towe bló ɔ́ wútu a? É nyí hwɛ tɔn ǎ. Kɛnklɛ́n sɔ́ kɛ ɛ, éyɛ́ ɖésú tunwun nǔ e bló ǎ wɛ zɔ́n bɔ hwɛsɔ́kɛ byɔ́ wɛ. Éyɛ́ ɖésú tunwun ɖɔ nǔ e émí bló ɔ́ kún nyɔ́ ó. A tunwun nǔ ɖě vɛ́ wǔ ɖo fínɛ́ a? Xó énɛ́ ɔ́, é hízí dín, bɔ un sixú mɔ do ná ǎ. Hwi ɖésú a ka sixú mɔ nǔ jɛ mɛ ǎ. Un ɖo hun jɛ ɖó nɔ ce jí wɛ, bó lɛ́ vɔ́ ɖo hun jɛ ɖó dɔkun lɛ́ɛ jí, ɖó mɛ lɛ́ɛ ná wá wá bɔ è nǎ jɛ mǐmá nú yě jí kpowun ɔ́, é wɛ zɔ́n bɔ un nɔ mɔ̌ bló wɛ. Mɛɖé ní wá xwé tɔ́ din bó ɖɔ mì nyí vǐ tɔn nɛ́. Ɖěe lɛ́ vɔ́ kpo jǎwe lé ɔ́, un se ǎ. É wɛ zɔ́n a sin xomɛ ɖó tɔ́ towe mɔ̌ a? Ganjí. Ɖó un si yí gbe nú nǔ e dó sin énɛ́ lɛ́ɛ ǎ. Nǎ tɛ́nkpɔ́n bó ná gbɛ́ énɛ́ bǐ sésé. Amɔ̌, ɖěe nǎ bló gbɔn ɔ́ ma ka tunwun din nɛ́, ɖó ayi ce bǐ wɛ wlú. Kɛnklɛ́n wǎnyínɔ ce, un mɔ nukúnnú jɛ nǔ e ɖɔ a ɖe ɔ́ wú. Amɔ̌, ɖó sín hwenu e nyaví énɛ́ wá xwe fí din ɔ́, a sɔ́ mɔ hweɖé mɛ ɖěbǔ ǎ. Má sixú tunwun ɖě ɖo vɛ̌ nyɛ ɖésú káká gbɔn ó. Se xó ce, asú ce. Tɔ́ towe zán walɔ ɖé lɛ́ɛ ɖ'ayǐ, bɔ un mɔ ɖɔ un ján ɖyɔ́ walɔ énɛ́ ɖé lɛ́ɛ. Ma sin xomɛ ɖé ó, nú a sin xomɛ ɖé mɔ̌ ɔ́, é si ɖyɔ́ walɔ tɔn lɛ́ɛ ǎ. A se a, sɛ́ ce? Un sɔ́ tunwun ǎ. Un sɔ́ tunwun ɖě nǎ bló gbɔn ɔ́ ɖěbǔ ǎ. Gbɔjɔ́ lanmɛ ce bǐ, é bló nǔ ɖi é sɔ́ nyí tɔ́ ce ǎ ɖɔhun. É wlú ta ce mɛ bǐ. Un tunwun ganjí. Nɛ̌ a hɛn ɔ́, a nǎ tɛ́nkpɔ́n bó sɔ́ kɛ ɛ, a se a? Ma sin xomɛ ɖó ó. A sin xomɛ n'i din ɔ́, nɛ̌ ná bló gbɔn? Midɛɛ wɛ nyí Michael ɔ́? Étɛ́? Ɛɛn, nyɛ wɛ. Étɛ́ ba mi ná wɛ mi ɖe? Nyɛ wɛ nyí inspecteur Bélé. Un wá bó ján wá wlí mi, ɖó mi jló ná hu nɔví mitɔn. Étɛ́? Étɛ́wútu nǎ lin gbɛtɔ́ ɖěvo sín kú? Nú mǐ ko jɛ dɔ̌n ɔ́, a nǎ tunwun nǔ e xó ɖɔ un ɖe ɔ́. Kɛnklɛ́n, mi kɛnklɛ́n. Ma tɛ jɛ tagba bó dɔn nǔ. Mi ná ɖó ɖo fí bó ná kú wɛ. Étɛ́ a ɖɔ nú mi wɛ un ɖe? Nǎ bɛ́ bó xwedó mì. Awo, mi kɛnklɛ́n bó wá o. Étɛ́ ka ɖíe din, awo, gbɛ ce. Mi kɛnklɛ́n, mi wá, mi wá, mi wá, mi wá kpé yo, mi wá bó wá o. Awo, mi kú abɔ mɛ, mɛ ce, mi kɛnklɛ́n mi jínjɔ́n ayǐ, azinkpo ɖíe. Xwégbe lo, xwégbe fɔ́n ganjí a? Xwégbe fɔ́n ganjí mɛ, mǐ dó kpɛ́ nú Mawu. Étɛ́ ka nyí nǔ e ɖo jijɛ wɛ tawun ɖo vǐ towe lɛ́ɛ mɛ ɔ́, bɔ Michael ɔ́, é ma mɔ nɔví tɔn gbɔ káká bó ɖo nǎ hu i wɛ ɔ́? Un mɔ nukún jɛ mɛ ǎ. Kɛnklɛ́n tínmɛ nú mì. Ɖěe un se xó ɔ́, un sɔ́ mɔ nukún jɛ wú ǎ. Kɛnklɛ́n tínmɛ nú mì má mɔ nukún jɛ wú. Étɛ́ ka nyí nǔ e ɖo jijɛ ɖo xwé gbe tawun? Mɛɖaxó Ṣɛ́gun, xó ɖě a kanbyɔ́ mì ɔ́, nǎ tínmɛ nú we, ɖó xwé ce ɔ́ ɖo gbigba wɛ. Ní un ma ná blɛ́ we ǎ, ma ná ɖɔ xó jɔ xó nú we ɔ́, fí e un ɖe ɖo fí din tlóló din ɔ́, xwé ce ɖo gbigba wɛ. A mɔ a? Vǐ ce Michael ɔ́, sín hwenu é wá sín Amɛríka ɔ́, é kpódó Roméo kpó nɔ jɛ kpɔ́ ǎ. Amɔ̌ nyɛ tunwun ɖɔ é kún sixú lin kú tɔn ó. Ɖěe un se xó ɔ́ tlóló lě ɔ́, é nyí nǔɖé bó kpácá mì tawun. Nú un ma ná blɛ́ we ǎ, é vɛ́ nǔ dó Michael wɛ. Nyɛ ɖésú ma ka mɔ nukúnnú jɛ mɛ ganjí nɛ́. Nɔ te, a tunwun ɖɔ hwɛ ɖěe nɔví kpɛví ɔ́ wá ylɔ́ fofó tɔn ɖo mǐdɛɛ lɛ́ɛ gɔ́n fí ɔ́, a tunwun ɖɔ é nyí nǔɖé bó vɛ́ wǔ tawun a? Ɛɛn, un tunwun ganjí, un tunwun ɖɔ xó énɛ́ ɔ́, é vɛ́ wǔ tawun. Amɔ̌, un tunwun hǔn ɖě Roméo zé bó bló accident ná ɖo gbe énɛ́ gbe ɔ́, Michael sín hǔn wɛ. Ní nyí ɖɔ Michael ɖo kú tɔn lin wɛ doo ɔ́, é ná si yí gbe káká bɔ é ná zé hǔn tɔn a? Hwɛ ɖésú bo kpɔ́n xó énɛ́ lɛ́ɛ mɛ bó. Un jǎwe. Nɛ̌ Michael ɖésú ka ná ɖó mɔ ɖó hǔn tɔn mɛ ɖɔ è ní yi hɛn gba gbɔn? É nyɔ́, un tunwun nǔ e xó ɖɔ a ɖe ɔ́. Ní nǎ ɖɔ xó jɔ xó ɔ́, é zé hǔn bó ɖo wezun jí ká bó zé hɛn gba wɛ. É nɔ jɛ sín, mɔ̌ wɛ sín. Xó ɖě wá ɖɔ ɖo fí bǐ sésé ɔ́, adingban wɛ. Xó ɖě ɖɔ ɔ́, nyɛ ko ɖi xó énɛ́ lɛ́ɛ ɖěbǔ ǎ. É nyɔ́, é nyɔ́, un mɔ nukúnnú jɛ mɛ. Amɔ̌, nyɛ ka ko tunwun nǔ e Michael ná wa ɖó nɔví tɔn kpɛví ɔ́ wú ǎ. Un ko ɖi xó énɛ́ ɔ́ ǎ. Nǔ ɖě nǎ sixú bló nú we din ɔ́, kplá Michael zé yi xwé gbe. A jɛ xwé gbe ɔ́, tɛ́nkpɔ́n bónú fífá ní wá hwɛndo towe mɛ. Un se xó ɖě a ɖɔ lɛ́ɛ. É ná cɛ nú we. Éeǒ, éeǒ, dodó. Énɛ́ nyí xó ɖěbǔ ǎ. Hwɛndo sín xó wɛ nyí xó énɛ́ ɔ́. Akɔta ɖokpó ɔ́ wɛ nyí mǐ. Xó élɔ́ ɖó ná wá agbasá fí cóbó wá fí élɔ́ ǎ. É nyɔ́. Inspecteur, o gǎn ce, a nǎ bló wěma ɖě ná jó Michael dó bɔ é ná gosín fí ɔ́, mǐ ó ɖɔ hwɛ ɔ́ fó. Un se, gǎn ce, bó yi. É ná cɛ nú we. É nyɔ́, é nyɔ́, é su ǎ, é su ǎ. Tɛ́nkpɔ́n bónú fífá ní wá hwɛndo towe mɛ. ǎ, avǐ ya ya ɖe a? A se ɖɔ Michael ɔ́ kplɔ́n lɛ́ ɖó hwɛ n'i ɖɔ é ná sɛn gan dó é já hun xomɛ wútu a? É ná bló xwe 5 wɛ mɛ. Éeǒ, mɛ̌ ka ɖɔ xó ɖó nú we? Fítɛ́ ba xó ɖe sín? Éeǒ, mɛ e ɖɔ xó ɖé nyɛ ǎ mɛ. Nyɛ ɖésú ɖě mɔ nǔ e wa lɛ́ɛ gbɔn ɖo xwé ɔ́ gbe ɔ́, un mɔ ɖɔ Michael ɔ́ xomɛ wú sín nǔ nɔ vɛ́ wútu tɔn dín. Bɔ un ɖo fínɛ́. Yo jadǐgban zló kɔ nɔ asú ce jí a? Ɛ yí gbe nú xó énɛ́ ɔ́ ǎ mɛ. A ɖo xó ce se wɛ a? Awo, fítɛ́ ná gbɔn din gbɛ ce? Awo, có asú ce. Awo, awa, awo. Awo, xɛsi ɛ ɖi mì mɛ. Awo, ma tunwun ɖě ná bló gbɔn nú sín tɛgbɛ kpó avǐ ya ɖe. Ɛ̌n, awa. Ɖǒtó mì. Nɛ̌ gbɔn ma bló mɔ̌ xá mì? Nyɛ sixú lin kpó towe kpɔ́n gbeɖé ǎ. A ka lɛ́ lin nyɛ tɔn. A ɖo ganjí wɛ, xó tɛ́ xó énɛ́ ma ɖo ɖiɖɔ wɛ? A ɖǎ dǐngbá nɔví towe kɔ, bó lɛ́ ná ɖiɖɔ nukún ce mɛ wɛ. Wǎ fí, wǎ fí, fítɛ́ yi a ɖe? Wǎ tínmɛ ɖě yi gbɔn nú mì. A ma nyɔ́ wa nyɛ kpó hwɛ kpó mi nya gblé ɖo xwé gbe fí. Nǎ dó nú sin xá we, nǎ ɖe we sín vǐ mɛ wɛ lɔ. Asú ce, tɛ́ ka nyí lɛ́ɛ din? Tɛ́ ka nyí lɛ́ɛ din bó wá ba mì din? Kɛnklɛ́n, wlǐbo nú asi towe nú mì, bó jó xó énɛ́ lɛ́ɛ dó. Ee, wǎ, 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 wǎ fí. Ntɛ́ dó sin a ka ɖo xwé ɔ́ gbe tawun? Ee, a nǎ dó hwɛ mì ǎ mɛ, a nǎ dó hwɛ mì ǎ mɛ. Amɔ̌, nǔ ɖě dó sin a ɖe lɛ́ɛ syɛ́n dín, lɛ́ɛ syɛ́n dín. Ntɛ́ dó sin a ɖe mɔ̌? Jǎ ba xó dó kɔ nú hwɛɖée wɛ. A wǎ fí din a ko bló azǎn tɔn bó jɛ nǔ jlɛ́ jí. A jǎ ba xó dó kɔ nú hwɛɖée wɛ a? A kán ɖ'é jí ɖɔ awa towe wɛ́n fínɛ́ din a? Awa towe wɛ́n a? Nɛ̌ gbɔn a ta jlá hwɛɖée xwé ɔ́ gbe mɔ̌? A ba nú è nǐ mɔ do nú we wɛ a? Nɛ̌ ka jló gbɔn nú mì? Ahán! A mɔ ɖɔ nyɛ vɛ́ jó ná hu mì gannaganna mɔ̌ bɔ a ka ɖo hwɛ nyi dó ta nɛ́ gbɔn mɔ̌ a? Má se tónú, adingban wɛ. Hwɛ ɔ́, hǔn tɔn ɖésú wɛ. É si ɖó mɔ ɖó hǔn ɔ́ mɛ nú éɖée ǎ. A lin tamɛ kpɔ́n ganjí có sɔ́ yi gǎn xo a? Fínɛ́ din ɔ́, a zě linlin ɖěvo dó ayi mɛ nú Sacré Force wɛ hǔn. Éeǒ, un ɖěbǔ yi mɔ̌ ǎ. Má ɖɔ nú we, lě e nǎ bló gbɔn bɔ é ná gosín xwé ɔ́ gbe, bɔ nyɛ ɖokpónɔ ná kpa acɛ ɖo xwé ɔ́ gbe ɔ́, sín kan xo wɛ nɛ́. A ɖǒ ná bló gbɔn ɖě bó ná bló ɖó. Nɔ te má ɖɔ nú we. A ka tunwun ɖɔ lé kpé jǒnɔ a nyí ɖo xwé gbe fí a? Hwɛ wɛ nyí jǒnɔ, hwɛ wɛ nyí jǒnɔ ɖo xwé gbe fí. Étɛ́ midɛɛ lɛ́ɛ wa wɛ? Mi ma sú mɛ tata Bɛ̌ti, ajaka ɖé byɔ́ fí din. Ajaka ɖě tɛ́ mɔ bɔ é gbɔn fí? Ɖó ajaka ɖaxó ɖokpó kpó kpɛví ɖokpó kpó. Yě xwedó ɖě bó dín gbɔn fí din blé. Ní ma mɔ ajaka ɖo fí din ǎ, mi ná kpa mì. Éeǒ tata Bɛ̌ti, nyɛ kpódó wegɔ́ ce kpó mǐ vɛ́ sín ajaka lɛ́ɛ ɔ́ fí e byɔ́ sín. Wútu mǐ wá fí bá ɖo tagba dɔn nú mì, ma sin xomɛ ó mɛ. Ná cɔ nú we a ɖɔ xó ganjí. Roméo, ɖɔ nú mì, a mɔ ajaka ɖé gbɔn fí din vlafɔ a ě? Étɛ́ kanbyɔ́ mì a ka ɖe nɛ́? Ɛhɛn, hǔn hwɛ sɔ́ mɔ ɖɔ ajaka ɖé gbɔn fí ǎ. Mɛ mɔ̌ mǐdɛɛ mǐ tunwun ajaka ɖé byɔ́ fí din tlóló din. É nyɔ́, é vɛ́ wǔ ǎ. Shadrach, mǐ nyí azɔ̌ mitɔn. Ɛhɛn, ma sin xomɛ ó. Tata Bɛ̌ti, étɛ́ bló a ɖe ɖo fí kpó Roméo kpó? Énɛ́ nyí xó mitɔn ɖé ɖiɖɔ ǎ. Mi bú sín nukún mɛ nú mì. Ɛɛn, mɔ̌ wɛ a? É nyɔ́. The notorious activities of your youthful days will eventually come and stare you in the face. Even your steps you want to retrace and try to correct your mistakes. The white oats you were busy sowing from place to place will grow up someday. And so. Tata Bɛ̌ti. Awo, dɛdɛ, awo, mi dɛdɛ, aja yi wɛ, awo, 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 awo. Mi dɛdɛ, mi dɛdɛ. Ajaka mǐ ɖó mɔ ná ɖo fínɛ́ ɖó ní ma byɔ́ xɔ mɛ. Ée mi ɖo nǔ wa gbɔn wɛ cí ɖi mi mɔ dó nǔɖé nú mitɔn kú gbɔn. Mi vɛ́ dó nɔ nǎ ɖi xó e ɖɔ mi ɖe énɛ́ lɛ́ɛ wɛ sín a? Á, tata Bɛ̌ti. Éo, mǐ mɔ ajaka ɖo xɔ ɔ́ mɛ fínɛ́. Tata Bɛtí, awo, nɛ̌ gbɔn a ɖo wezun kán wɛ mɔ̌? Mi ò tunwun mì ganjí ǎ. Nǔ e dó sin xá mì wɛ mi mɛ we lɛ́ɛ ɖe ɖo xwé ɔ́ gbe ɔ́, gbegbe ná gbegbe ɔ́, mi ná ba mi sɔ́ fún nukún mɛ. A mɔ ajaka tí a? Bló dɔdɔ mɛ. Ajaka dɔn lɛ́ɛ bǐ sí ɖu. Bló dɔdɔ mɛ. Meshak, a mɔ a? Bɛtí ɔ́, é nɔ ɖa nǔ ganjí. É nɔ bló lɛ́ɛ bǐ ɖo xwé gbe. Hweɖěnu e mǐ mɔ Roméo kpó Bɛtí kpó ɔ́, xó tɛ́ ɖɔ yě ɖe ɖó Sacré Force wú? Sacré Force. Étɛ́ yě ɖɔ wútu tɔn? Nú mǐ ná ɖɔ xó jɔ xó ɔ́, é ma ɖɔ jí mì Sacré Force ɔ́, é ɖó kwɛ́ gěgé, lobo nɔ tɔ́n xá Sacré Force, cóbó nɔ tɔ́n xá Roméo. É ɖo Sacré Force blɛ́ mlá mɔ tɛn bo ɖu akwɛ́ tɔn, ɖó Sacré Force ɖó kwɛ́. É si lɛ́ nyí ɖɔ é jló bɔ Sacré Force ní dɛ. É hɛn ná nyí mɔ̌. Nǔ e nǎ kanbyɔ́ tawun, bɔ din ɔ́, étɛ́ ɖo éyɛ́ kpódó Roméo kpó sín tɛ́ntin? A ba din ɔ́, yě mɛ we lɛ́ɛ ɖó gbe kpɔ́ bó ná ɖu Sacré Force sín kwɛ́. Ɖó ɔ́, nyɛ mɔ ɖɔ Bɛtí zé ayi tɔn ɖó Sacré Force jí hú Roméo. Ɖě mǐ wá tlóló ɔ́, Sacré Force jɛ wǎn yí nú mì jí. Ɖěe Roméo ka wá kpɔn ɔ́, é wɛ zɔ́n bɔ Sacré Force wá jɛ wǎn gbɛ́ nú mì jí. Kabǐ hwɛ sɔ́ mɔ mɔ̌ ǎ é? Ahán, nǔgbó wɛ. Ɛɛn, nǔgbó wɛ. Un jǎwe. A sɔ́ flín ɖě mǐ gbo we dó ǎ é? Gbe énɛ́ gbe ɔ́, Roméo kpó Bɛtí kpó ɔ́, yě ɖo xó ɖé ɖɔ ɖó xwé ɔ́ gbe xó wú wɛ. Bɔ é cí ɖi xó énɛ́ ɔ́, xó xomɛ tɔn wɛ nyí nú yě mɛ we lɛ́ɛ. Ɔ, Meshak. Nyɛ ɔ́ nyɛ ɖi ɖɔ jí nyaví énɛ́ nyí Sacré Force sín vǐ ɖé ǎ. Mǐ ɖó ná ɖɔ nú Sacré Force xó énɛ́ nyí xó mǐtɔn. Nyɛ tunwun nǔ e wútu mǐ ná yi bló énɛ́ lɛ́ɛ ɖɔ din ǎ. Xó énɛ́ ɔ́, yědɛɛ lɛ́ɛ kan. Un jló bónú mǐ ɖésú mǐ ní kpé nukún dó nǔ e dɔn mǐ wá fí ɔ́ wú. Étɛ́ wɛ a ɖe gbɔn fínɛ́? Ɖɔ nú mì. Mǐ ní jó énɛ́ ɔ́ dó ɖó é si nyí ɖɔ Roméo ná tɔ́n xá Bɛtí kpowun ná wá jó e dó. Nú a kpɔ́n ganjí ɔ́, a mɔ ɖɔ Sacré Force sín akwɛ́ ba é ɖe. Étɛ́ wútu mǐdɛɛ mǐ ka ná kɛ nu dó xó énɛ́ mɛ? Mǐ ní jó yědɛɛ dó kpé nukún dó mǐtɔn wú. Mǐ ní wɔn énɛ́ ɔ́ bǐ sésé bó wa nǔ jɔ nǔ. Ɛ̌? Mɔ̌ wɛ é? É tɔn bló nǔ ɖi mɛ ma tunwun nǔ e nɔ jɔ ɖo súnnu kpó nyɔ̌nu kpó sín tɛ́ntin ǎ ɖɔhun. Ɛɛn, un tunwun. A ɖi ɖɔ un tunwun xó ɔ́. Din ɔ́, mɔ nǔ jɛ mɛ ganjí. Nú é ɖu ɖo Roméo gɔ́n ɔ́, énɛ́ lɛ́ɛ wɛ é ɖu ɖo mɛ ɖaxó ɔ́ gɔ́n. É nɔ ɖu nǔ ɖo alɔ we lɛ́ɛ bǐ mɛ. Étɛ́? É vɛ́. Jezu. Nyɛ vɛ́ ɖó ɖɔ ahan ɖokpó ɖě mɛ ɖaxó ɔ́ nɔ nu jɛ́n wɛ sín. Súkle ɖ'é mɛ ǎ. É vɛ́ aɖǐ tawun. É ɖi vǐwun wɔ̌xúxú tɔn ɖě è nɔ ná ɖo amǐsa ɔ́. É cí ɖɔ mɛ ní jǎwe. É ná zé ahan, má lɛ́ kɔ mɛ ná zé nǔ ce. Zé towe, zé towe, zé towe, yá wá mì, yá wá mì, yá wá vo, yá wá vo. Ayi, bló dɛ̌dɛ̌, bló dɛ̌dɛ̌, ní má gba ɔ́ mɛ. Un já ɖɔ xó ɖé nú mi, ɖó azɔ̌xwé ɖě ɖo Lɔndɔn bɔ un nɔ wa azɔ̌ xá lɛ́ɛ ɔ́, è jǎ wá hun ɖokpó ɖo Kútɔ́nu bɔ un já bɛ́ azɔ̌ wa xá yě din. Un mɔ gǎn yětɔn bó ɖɔ xó xá. Vǐ vívɛ́ ce, nɛ̌ a blǒ gbɔn bó mɔ ɛ? Ah, papa, mi ɖésú ma tunwun ɖɔ internet ko ɖo gbɛ ɔ́ jí din a? Internet jí wɛ mɔ yě ɖe bó ɖɔ xó xá yě bɔ yě yí gbe nú mì bɔ un tínmɛ ɖě nǎ yi hɛn azɔ̌xwé ɔ́ gbɔn bɔ yě yí gbe nú mì bó ɖɔ nyɛ wɛ ná nyí direct, bɔ ná gérer Kútɔ́nu tɔn káká sɔ́ yi. É víví nú mì dín, é víví nú mì. A tɛ́nkpɔ́n, vǐ ce. A mɔ a, azɔ̌ énɛ́ ɔ́ ɖě a mɔ ɔ́ ná zɔ́n bɔ a nyí akwɛ́nɔ ɖaxó. Bó hɛn ayi, ma lɔn nú yě ní flú we ó. A ɖo fínɛ́ ɔ́, a ɖǒ ná cɔ́ hwiɖée tawun ɖo yě mɛ. Xó ɖě un ɖo ɖiɖɔ we ɔ́, a ɖo sise wɛ ganjí a? Ɛɛ, un se xó mitɔn, tɔ́ ce. Énɛ́ wɛ zɔ́n bɔ un lin ta kpɔ́n ganjí cóbó sín wěma xá yě, ɖó yě ní ma wá flú mì ó. É víví nú mì. Vǐ ce, a tunwun ɖɔ kún mɔ nǔjíjlɛ́ tɛnmɛ towe ɖě kpɔ́n ó a? Sín hwenu ɖě un ji we ɔ́, un mɔ nǔjíjlɛ́ towe ɖě kpɔ́n ǎ. Papa, kɛnklɛ́n xɔ. Tɔ́ kpó vǐ kpó xó wɛ. Cɛ nú we. A dó nǔ kíkɔ nú mì din. Ní ma blɛ́ mi ǎ, nǔ e zɔ́n bɔ un ɖo xó ɖɔ nú mi wɛ din ɔ́, ɖó un ylɔ́ mɛ mɔ̌hunkɔtɔn lɛ́ɛ bɔ yě ná wá fí, bɔ mǐ ná kplé ta bó ná ɖɔ xó ɖó azɔ̌ wú. É wɛ zɔ́n bɔ un ylɔ́ yě bɔ yě jǎwe bɔ un tunwun ɖɔ nǎ tínmɛ nú mi hwɛ̌ cóbɔ yě ná wá xwé. A hɛn a kplá ɛ wá sín, énɛ́ ɔ́ ma ɖó xó ɖé nɛ́. Cɛ́ nú mi. Nɛ̌ gbɔn a ma ɖɔ nú Bɛ̌ti ǎ? A ɖó ná ɖɔ n'i bɔ é ɖó ná se. Ɖó é nyɔ́ nǔ ɖa ganjí, nǔɖiɖa sín azizɔ ɖo ta tɔn, bɔ é nɔ ɖa nǔ bɔ é nɔ víví. É wɛ zɔ́n un ɖɔ hwɛ ɖó ná ɖɔ n'i. Tɛ́ ɖɔ mi ka ɖe, papa? Mi hɛn ɔ́, mi ná ɖɔ n'i, ɖó midɛɛ mɔ do nú Bɛ̌ti ganjí. Un tunwun ganjí. Un ba ɖɔ hwɛ ɖésú ní ɖɔ n'i, ɖɔ n'i. É nyɔ́ nǔ ɖa ganjí. Nyɛ ɖésú ná jó we dó ɖo fí bó ná yi gbɔjɛ́ kpɛɖé ɖo xɔ mɛ hwɛ̌, a se a? Oo, é ná cɛ́ nú mi, papa. Mi kúdó gbada. Nɛ̌ a ɖe gbɔn? Mi zɔ́n ɖɔ ní ylɔ́ mì wɛ a? Ɛɛn, un jló we, un jló we. É nyɔ́, un jló ná ɖɔ nú we ɖɔ un já yí jǒnɔ ɖé lɛ́ɛ ɖo fí gbadanu din, bɔ yě ná nɔ kpɔ́ xá mì, a ka ná ɖa nǔɖuɖu bɔ yě ná ɖu xá mǐ ɖo fí. Ní ɖɔ nǔɖuɖu ɖé wɛ mǐ ka ná ɖa bɔ é ná nyɔ́ bɔ yě ná ɖu ɔ́, a hɛn a tínmɛ nú mì. É nyɔ́, jlǒ nǔɖuɖu mitɔn ɖé ɖe a? Éeǒ, é ná nyí nǔɖuɖu ɖé kpowun ǎ. Tɔ́ ce ka ɖɔ nú mì ɖɔ a nɔ ɖa nǔ ganjí bó se alɔ towe se kpɛ́n nǔɖiɖa mɛ mɛ. Nǔɖuɖu ɖě a sixú ɖa bɔ é ná nyí nǔɖuɖu jɔ nǔɖuɖu bɔ mɛ bǐ hɛn ná ɖu ɔ́, é jɛ́n a nǎ ɖa nú mǐ. É nyɔ́, mɛ nabí mɔ̌ ka jǎwe? Yě mɛ atɔn wɛ, atɔn wɛ. Mǐdɛɛ sú nyí atɔn, nyɛ kpó asi ce kpó tɔ́ ce kpó. Bɔ mǐ ná ɖɔ bǐ sésé ɔ́, mǐ mɛ tɛ́nwe wɛ. A sixú bló nú mì a? Ɛɛn, nǎ bló. É víví nú mì. Din ɔ́, a nǎ ɖɔ nǔ ɖě sín hudó a nǎ ɖó lɛ́ɛ ɔ́, a nǎ ɖɔ nú mì, bó ná ɖɔ kwɛ́ nabí ɖě ná sí kpé lɛ́ɛ. É nyɔ́, é ná cɛ nú mi. É zán ɖé. É su ǎ. Kpɔ́n mì ganjí, ɖě awu ɖě un dó ɔ́ jɛ mi a? É sɔgbe xá mì ganjí a? É nyɔ́ sín, é jɛ we mɛ. É ná cɛ nú we, sɛ ce, hwɛ sɔ́ tunwun ɖɔ un ɖó ná sɔ́ nǔ ganjí gbadanu din sín. Ɖó jǒnɔ jɔ jǒnɔ lɛ́ɛ jǎwe gɔ̌n ce wɛ zɔ́n un ɖó ná sɔ́ nǔ. Asú ce, un ba ná tunwun nǔɖé. Nú kplé ɔ́ fó ɔ́, mǐ lɛ́ já tɔ́n wɛ. Éeǒ, un xweyǐgbe fí ce ǎ. Xɔ́ntɔn ce vívɛ́ná ɖé lɛ́ɛ wɛ jǎwe gɔ̌n ce bɔ é wɛ zɔ́n bɔ un ka sɔ́ nǔ ɔ́ lě sín. A ko jɛ hwán jí. É nyɔ́, un ko se, sɛ ce. Nɔte má ɖɔ nú we. Éyɔ́, a nǎ bló nǔ ɖagbe ɖokpó nú mì. Xó jɔ xó ɖó a ɖe a? A bló kpé a? Éyá, wǎ mǐ yi. Cí te bó. Ɖě mǐ ɖe gbadanu din ɔ́, un yí wǎn ná tawun. Nɛ̌ a mɔ gbɔn? É víví nyɛ ɖésú. Aa, mɛxó lɛ́ɛ, din wɛ mi mɔ bó ná wá adoxɔsá. Mi nɔ wá wa azɔ̌ ní é jló mi ɔ́ wɛ. Dadá Bɛ̌ti, mǐdɛɛ mǐ ko ɖo fí xóxó có mi wá. Adingbanɔ, mǐdɛɛ mi ɖo fí bɔ nyɛ mɔ mi ɖ'ayǐ ǎ. Nyɛ ɔ́, tunwun wútu a ma mɔ mǐ ǎ. É cí ɖɔ a ɖo nukún zɔn jɛ wɛ. Mɛxó, ná kpa jɛ jǐ towe din. Kpɔ́n tɔxɔ́sú énɛ́. A tɛ kpé nǔ wa wɔn te ján ni. Mi ma já ɖɔ mitɔn ǎ, fí ɖě un ɖe din ɔ́, un já wa azɔ̌. Ní mi ma já wa azɔ̌ xá mì wɛ ǎ, éyá mi bo vɔ́ yi xɔ mitɔn lɛ́ɛ mɛ bo yi mlɔ́ ayǐ bó. Asyɛ́n dín. Asyɛ́n. Ɛsɛ asyɛ́n dín. Mi ɖo fínɛ́ ɔ́, nǔ lɛ́ɛ bǐ ó sɔgbe. É ná cɛ nú we, Bɛtí, kú dó azɔ̌ towe mɛ. É nyɔ́, é yi zaanɖé. Oo, din ɔ́, mi cí te, mi lɛ́ɛ mi ná yi ɖo nǔ ɖó din, mi se a? É ná cɛ nú we, é nyɔ́, é nyɔ́. Étɛ́, awo, a ɖa nǔ bǐ wɛ mɛ. Mi ní bó yi dɔ̌n, mi ní bó yi. Dě wɛ, dě wɛ, mi gbɔn dě, mi gbɔn dě. Un nɔ te tlala nú mǐ ná dó ɖɔ xó lɛ́ɛ ɖó alɔ ɖokpó mɛ. Ɖě mi wá fí din é ná cɛ nú mi. Kɔnɖókpɔ́ mɛ jɛ́n mi ka ná nɔ. Awǎjijɛ wɛ ka ná nyí mitɔn tawun. Koyi! Ahan, ani ka ɖíe? Fí bǐ wɛ nǔ ɔ́ gbɔn mɛ. Heelu, étɛ́ ɖíe? Un mɔ kpɔ́n ǎ mɛ. Ah, Michael, étɛ́ ɖo mɔ̌ nyí wɛ? É kpácá nyɛ wɛ hǔn. Étɛ́ nɛ́? Ah, nyɛ un ko yi wɛ. Nyɛ ɖésú yi un ka ɖe mɛ. Awo, mi kɛnklɛ́n mi nɔ te bó, mi nɔ te bó, mi nɔ te lá. Ah! Ah! Nɛ̌ a sixú bló mɔ̌ nú mì gbɔn, Bɛtí? Awo, a sixú wa mɔ̌ nú mì ǎ. Nyɛ ylɔ́ gbɛ̌ ce lɛ́ɛ din bɔ a wá dó winnyá mì ɖo gbɛ̌ ce lɛ́ɛ sín nukún mɛ. A sixú ɖɔ nǔ e zɔ́n bɔ a bló mɔ̌ nú mì tawun din a? Ɖo fínɛ́ din, a hɛn nyǐkɔ ce gblé wɛ hǔn, a hɛn nyǐkɔ mǐtɔn gblé wɛ hǔn. Nɛ̌ gbɔn a bló mɔ̌ tawun? Tínmɛ nú mì. Awo, ma ka mɔ dó nǔ e ɖɔ mi ɖe ɔ́ ɖěbǔ nɛ́. Nyɛ ma tunwun fí e nǔ énɛ́ lɛ́ɛ gosín bó wá byɔ́ adoxwɛsá nɛ́. Un ma tunwun nɛ́. A tunwun ǎ? Hwɛ ɖokpónɔ nɔ adoxwɛsá bó ɖa nǔ din káká bó wá ɖɔ jí ké mì kún mɔ do nú nǔɖé ó, bɔ mɛ̌ wɛ nǎ hɛn? Mɛ̌ kpó hwɛ kpó nɔ nɔ adoxwɛsá bó nɔ ɖa nǔ ɔ́ tawun? A tɔ ɖě nǔ ɖěbǔ ɔ́, nǎ nya we. Nɔ xá mì bɔ nǎ ɖɔ din nɛ́, nyɛ kɛ́ɖɛ́ wɛ nɔ fínɛ́ sín. Nyɛ ɔ́ ɖɔ xó jɔ xó nú mì. Mɛ̌ kpó hwɛ kpó nɔ adoxwɛsá hwenu e a nɔ nǔ ɖa wɛ ɔ́? Un jǎwe, é ná wo nyí xomɛ ó, mɔ ma ɖě Shadrach kpó Meshack kpó wá ɔ́, yědɛɛ vɔ́ lɛ́ kɔ yi kɔ́xo wɛ. Awo Jezu! É mɛ hwɛ wɛ a? Hwɛ wɛ bló mɔ̌ xá mì ǎ é? Nɛ̌ kún ma bló mɔ̌ nú mi? Étɛ́ un wa nú we? Hwɛ wɛ sín, mɛ hwɛ zé kɛkɛ lɛ́ɛ bó dó nǔɖuɖu mɛ nú mɛ lɛ́ɛ jǒnɔ ce lɛ́ɛ nú mì a? É mɛ dó winnyá mì lɛ́ɛ mɛ. É mɛ mɔ̌ wɛ a? Nɛ̌ kún ma ɖo adingban ɖó jɛ gannaganna mɔ̌? Adingban. Étɛ́ nǔ bɔ un wa nú we sɔ mɔ̌? Jiɖógbe. Adingbannɔ ɖaxó. Adingbannɔ ɖaxó wɛ nú we. Michael, Michael, nɛ̌ gbɔn? Nɛ̌ gbɔn, nɛ̌ gbɔn? Michael, nɛ̌ tɛ́ jijɔ wɛ? Nɛ̌ dó la? Mɛ ɔ́, étɛ́ ɖo mi wa wɛ tawun, étɛ́ ɖo mi wa wɛ? Michael, Michael, ma bló la, ma bló la, jǒ e dó la. Jǒ e dó, jǒ e dó bó zɔn mì, zɔn mì, zɔn mì. A sixú wa nǔ tin nú mì nya. Má yi dó ɖi titiri. Ɖo xwí, a nǎ mɔ mì flú kún ɖo. Wɛ jɛ nukɔn ce. A zé mì kpasa ɖé din. Un jǎwe. Má ɖɔ nú mi, mi ɖó acɛ ɖě xo hun ɖo xwé gbe fí ǎ. Étɛ́ wa nǔ ɖěbǔ nú we a ɖǒ ná ɖɔ nú mì. Din ɔ́, tɔ́ ce, bɔ a vɛ́ ɖɔ nǔ ɖě bló nyɔ́ wɛ sín a? É zé kɛkɛ ka zé dó nǔɖuɖu mɛ bó zé dó winnyá mì ɖo mɛ jǒnɔ ce lɛ́ɛ mɛ. Amɔ̌ Hlomɛ ba xó ce. Énɛ́ ɔ́ din ɔ́, ényí ɖɔ jí ɖé bló mɔ̌ má dó hɛn azɔ̌ ce gblé wɛ hǔn, un sɔ́ mɔ jǒ ná ɖɔ nǔ e mɔ un ɖe ɔ́ hwɛ sɔ́ a ɖo mimɔ wɛ ǎ. Hǔn a ɖo nǔ vɛ́ ɖo nɔví towe ɖɔ é wɛ bló mɔ̌, bó zé běsédé ɖó nǔɖuɖu ɔ́ mɛ. Ɖě a ka ɖo mɔ̌ ɖɔ nú mì wɛ din ɔ́, a yi ba do ná ganjí cóbó wá ɖo mɔ̌ ɖɔ nú mì wɛ a? Michael, un tunwun ɖɔ jlɛ́ ké nɔví towe sín nǔ nɔ xomɛ nú we, bɔ wútu towe vɛ́ wɛ. É wɛ zɔ́n bɔ a klé énɛ́ ɔ́, bó dó mɔ tɛn bó xo hun xá ɛ. Amɔ̌, nɛ̌ ná byɔ́ nyɛ mɛ gbɔn? Ɖě un wá mɔ Bɛtí ɔ́, xó ɖě Bɛtí ɔ́ ɖɔ ɔ́, un kpɔ́n mɛ káká mɔ ɖɔ éyɛ́ jɛ́n ná bló mɔ̌. Un tunwun ɖɔ éyɛ́ jɛ́n ná bló mɔ̌, nyɛ wɛ ɖɔ mɔ̌ nú we, nyɛ wɛ ɖɔ mɔ̌. Bɛ̌tí. Ganjí. A jǎ ɖɔ nú mì din ɖɔ jlé ké Bɛ̌tí ɖésú mɔ do nú xó énɛ́ ɔ́ mɔ̌ wɛ a jǎ ɖɔ nú mì a? Cɔ́ hwiɖée, cɔ́ hwiɖée tawun. Nyɛ ná kan xó byɔ́ Bɛ̌tí ɛ é. Étɛ́ ɖɔ mi ɖe papá? Bɛ̌tí nɔ wa azɔ̌ ɖo fí wɛ é. Un ɖe jɛ ɖɔ xwé ɔ́ gbe ɔ́, un ɖó ná kɛ ɛ ná mɔ do ná wɛ sín. É wɛ mi ɖe jǐ dó bó ɖɔ nú mì ɖɔ nyɛ ma zɔ́n ɛ é. É wɛ ɖa nǔ ɔ́ ǎ é. Nú nǔɖé lɛ́ɛ cí ɖi gbɔn ɖě ɔ́, é jɛ́n ná lɛ́ ɖɔ nú mì. Nɛ̌ ná byɔ́ nyɛ lɛ́ mɛ? Mɛ̌ ɖɔ nú we? Mɛ̌ ɖɔ nú we ɖɔ hwɛ ní kan xó mɔ̌hunkɔtɔn byɔ́ Bɛ̌tí? É cí ɖi hwɛ ɖésú a ɖ'é mɛ. Nyɛ ɔ́ nyɛ tunwun ɖɔ Bɛ̌tí kún sixú wa nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ó, ɖó é ɖo xwé gbe fí din ɔ́, é lí dín, é nyí égbé wɛ é wá fí ǎ. A se ganjí a? Wǎ yi ba do ná ɖo fí ɖěvo. Un sɔ́ mɔ do nú xó towe lɛ́ɛ ǎ. Kabǐ bǒ ɖó wɛ é ka ɖe a? Nǔ e jɛ sɔ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, nɛ̌ a jlǒ gbɔn nú mì? Nɛ̌ a jlǒ gbɔn bó kan xó ɖɔ nú mì gbɔn mɔ̌? Kpódó nǔ e jɛ sɔ énɛ́ lɛ́ɛ kpó ɔ́, nǎ cí xwíí, un sɔ́ kɛ nu ǎ, un sɔ́ ɖɔ xó ɖé ǎ. Mɔ̌ a ma? Un se. A ɖó hwɛjijɔ kpó a ma ɖó hwɛjijɔ kpó, ɖó un mɔ ɖɔ a ko byɔ́ xó ɔ́ mɛ dín. A dǒ ta xó mɛ dín, a yi nukɔn dín ɖo xó ɔ́ mɛ. A ɖǒ ná cɔ́ hwiɖée. Un sɔ́ tunwun xó ɖé ná ɖɔ gbɔn ǎ, a mɔ nǔ jɛ mɛ ɔ́ ǎ. Un ɖɔ xó bǐ bónú a mɔ nǔ jɛ xó ce mɛ ɔ́, é gló ɖě ná bló gbɔn un tunwun ǎ. Mais xwé towe gbe wɛ ní a bló gbɔn ɖě ɔ́, nǎ mɔ. Nǔ e wa a ɖe ɔ́, ní hwɛ sɔ́ mɔ ɖɔ é nyɔ́ kpowun ɔ́, bó ɖo bǐbló wɛ. Sɔ́ kɛ mì. Fofó ce, un jló bónú mi ní vo bó ɖu nǔ ganjí. Yǒ mɔ un ɖe ǎ. Ɛ, a tunwun ɖɔ Roméo wɛ kún ɖo hɔn jí wa. Kpɔ́n ɖě Michael ɖa ní gbɔn correctement. É hɛn bó ji bó ji, é xwé dín. Étɛ́ tunwun hun tí hwa. Dɛ̌dɛ̌. É tɔ́ kotokwín tíin ǎ. Bɔ a tunwun ɖɔ Michael ɔ́, é sin xomɛ tawun a? É sin xomɛ ɖésú tawun. Akotokwín nɔ nyɔ́ kpɔ́n. Akotokwín yětɔn Mawu Yɛsú un ɖi ná, é nyɔ́ kpɔ́n nú mì tawun. A tunwun nǔ ɖě nyí wǎn ná bǐ ɖo nǔ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, a tunwun a? Mɛɖaxó Sacréfort ɖɔ xá Bɛ̌tí ɖo xɔ tɔn mɛ. Din lobo lɛ́ kɔ wá bó wá jɛ axwá dó ɖó Michael jí jí. A tunwun Sacréfort kinkanbyɔ́ Michael ɖɔ étɛ́ wútu é kan xó byɔ́ Bɛ̌tí, ɖɔ mɛ̌ wɛ ná acɛ bɔ é ná yi kan xó byɔ́ Bɛ̌tí nú nǔ e jɔ azǎn nabí ɖé ɔ́ wútu. Ahán, bɔ étɛ́ wútu ma ba bónú Michael ná kan xó byɔ́ Bɛ̌tí ǎ? Nyɛ sú énɛ́ kpácá mì hǔn. Étɛ́ wútu é ma sixú jó vǐ tɔn Michael ɔ́ dó bɔ é kan xó byɔ́ Bɛ̌tí ǎ? Un jǎwe, un jǎwe. Ní tɛ́ nǔ ɖɔ wɛ mɔ̌? Kabǐ hwɛ se ɛ é? É cí ɖi mɛ ɖokpó gbɔn fí din wá yi ɖɔhun. Mɛ̌ hwɛ vɛdó ɖ'ayǐ? Bɛ̌tí wɛ, fí élɔ́ ko húzú éyɛ́ tɔn. É nɔ tɔ́n bó nɔ byɔ́ xɔ lɛ́ɛ mɛ lě jló gbɔn. Yětɛn, un ɖó ayixa ɖokpó, mǐ ná yi kpɔ́n ɖɔ Bɛ̌tí wɛ a jí. Bɛ̌tí wɛ. Ozo, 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 myɔ, myɔ, ozo, ozo, myɔ, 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 ozo, myɔ, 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 ozo. Aga, myɔ, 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 aga, myɔ, myɔ yi, myɔ yi. Mawu, myɔ. Tɔ́ ce, étɛ́ wɛ ɖo mɔ̌ nyí wɛ? Nǔ énɛ́, nǔ énɛ́. Étɛ́ Bɛ̌tí wɛ ɖo biba ɖo xɔ mitɔn mɛ wɛ? A hɛn a tínmɛ nú mì a? Bɛ̌tí nɛ́ mɛ. Un tunwun ganjí ɖɔ Bɛ̌tí wɛ sín. Din ɔ́, un mɔ do nú mi lo. Awu mitɔn gba. É wɛ zɔ́n bɔ un ɖɔ un kan xó byɔ́ ɛ bɔ a ɖɔ a ɖo jǐ tɔn nɔ wɛ gbe nɛ́ gbe bó ɖo nukún ván wɛ, bó ɖo nukún ván wɛ dó mì ǎ é. Awu mitɔn gba lo. Nɛ̌ a nɔ kplá bɔ̌ towe ɖó xɔ mɛ gbɔn? Xó ɖé xwe nɛ́ ɔ́. Winnyá hu we. Vǐ ce, a sixú mɔ nǔ jɛ mɛ ǎ. Jǒ mì dó má tínmɛ nú we. Étɛ́ ya tínmɛ nú mì? Un sɔ́ sixú se xó ɖé din ǎ. É cí ɖɔ a bǔ ali, a ɖe mì kpo dín. Sɛ́ ce, azɔ̌ wɛ tɔn sɔ́ kɛ ɛ. Súnnu wɛ é nyí hǔn, ma zé énɛ́ lɛ́ɛ ɖěbǔ zé wa azɔ̌ ná ó. Bɛ̌tí ɖésú ɔ́, é nyí nyɔ̌nuví ɖé bó nɔ sí mɛ. Bɛ̌tí ɔ́, é nɔ sí mɛ ganjí hǔn, un tunwun ganjí hǔn. Amɔ̌, ní é tɔ́n azɔ̌ gbé, é ná tunwun azɔ̌ gbé émítɔn. Kɛlɛ́ tɔ́n asú da gbé, é ná tunwun asú da gbé émí lɛ́ɛ tɔn. É sixú wá bló énɛ́ ɖo fí ǎ, ɖó azɔ̌ mɛ wɛ nyí fí élɔ́ n'i ɔ́. Michael, xó ɖɔ a ɖe énɛ́ kpowun hwɛ yi jɔ ɖě nú we ǎ mɛ. Tɔ́ towe sɔ́ nyí yɔkpɔ́vú bó ná wa nǔɖé din bɔ é ná vɛ́ nú we ǎ. Ɖó è kó ɖo fí cóbɔ mǐ wá, ɖěe è ɖe gbɔn ɖo fí cóbɔ mǐ wá mǐ tunwun ǎ. Xó énɛ́ nyí Bɛ̌ti sín hwɛ ɖě ǎ. Nǔ e wɛ wɛ nyí ɖɔ a ko tunwun tɔ́ towe sín jijɔ ǎ. Nú a tunwun jijɔ tɔn ɔ́, a nǎ ɖo xomɛ ɖěbǔ sin wɛ ǎ. Byɔ́ hwiɖée mɛ kpɛɖé. Nǎ yí gbe bɔ énɛ́ ná jɛ ɖo fí ǎ. Michael, hwe lɛ́ɛ tɛnmɛ nɔ mɔ hwɛjijɔ nú tɔ́ towe, ɖó ɖo fínɛ́ din ɔ́, nǔ nɔ jló e jɛ mɛ. Ka sixú kpɔ́n énɛ́ wútu bɔ a kpa ná nɔ ɖó hwɛ ǎ. Ɖó ɖokpónɔ géé wɛ xwé gbe din, é ka mɔ énɛ́ ɔ́, é ná tɛ́ ɖó jɛ́n wɛ. A mɔ a, é kpé mɔ̌, é kpé mɔ̌. Hwebǐnu ɔ́, bónú tɔ́ ce wa nǔɖé bɔ un ja ɖɔ a nɔ ɖo jǐ tɔn ɖě jló we gbɔn ɔ́, é nyɔ́, nɔ jǐ tɔn ɖě jló we gbɔn ɔ́ mɔ̌. Nú nǔɖé ɖo un wa lɛ́ɛ jɛ jí nú we kpɔ́n ɔ́, nɔ jǐ tɔn, nɔ jǐ tɔn. A se a? Sɛ́ ce, se xó ce. Mɔ nǔ jɛ nǔ e jijɛ wɛ mɛ kpɛɖé wɛ zɔ́n un dó ɖo xó ɖɔ nú we wɛ. Jó xó dó, a se a sɛ́ ce. Nú a jǎ ba do nú nǔ e jijɛ xwé gbe fí nǔgbó nǔgbó ɔ́, ɖě se ɖé mǐ mɔ nǔɖuɖu mɛ ɔ́, a nǎ kanbyɔ́ Shadrach kpó Mɛshak kpó. Ma kanbyɔ́ Shadrach kpó Mɛshak kpó. Étɛ́ wútu a ɖɔ mɔ̌? Walɔ ɖě vǐ énɛ́ lɛ́ɛ zán bɔ un mɔ din ɔ́, è bló nǔ bɔ a nǎ dó mɔ do nú Bɛ̌ti kpó tɔ́ towe kpó. Nyɛ un tunwun nǔ e wútu vǐ énɛ́ lɛ́ɛ mɔ̌ bló bɔ a nǎ dó mɔ do nú nǔ e ɖo tɛ́ntin mɛ nú tɔ́ towe kpó Bɛ̌ti kpó ǎ. A mɔ a Michael, é jló mì ɖɔ mǐ ní ylɔ́ nyaví we énɛ́ lɛ́ɛ jínjɔ́n ayǐ, bó kan xó jɔ xó byɔ́ yě, bó ná dó tunwun nǔ e wútu yě ɖo walɔ énɛ́ lɛ́ɛ zán wɛ tawun é. A se a? Un dó gbe nú we tɔ́ ce. Midɛɛ ba un ɖe ɖ'ayǐ, jɔhɔn yí wɛ mi ɖe a? Mi tunwun mɛ ɖě ylɔ́ mì égbé ɖo bureau a? Mɛɖaxó Landɛ Junior, é wɛ ylɔ́ mì é ɖésúnɔ. É víví nú mì ɖɔ nǔ tobutóbú énɛ́ lɛ́ɛ jɛ có ɔ́, gǎn ce lɛ́ɛ ɔ́, yě sin xomɛ dó mì ǎ, bɔ mǐ lɛ́ vɔ́ kpo ɖo kpɔ́ bó lɛ́ kpo ɖo mǐɖée mɔ wɛ. Égbé din wɛ un gosín bureau yětɔn. Ɖě nǔ lɛ́ɛ yi gbɔn é hwǎjijɛ byɔ́ lan ce bɔ un ɖɔ má tínmɛ nú mi papa. A mɔ a vǐ ce, é nyɔ́. Nɛ̌ gbɔn nú mi papa? Un ko se. Mi kɛnklɛ́n, un byɔ́ hwɛsɔ́kɛ. Mi sɔ́ hwɛ ce kɛ mì. Papa, mi kɛnklɛ́n mi sɔ́ hwɛ ce kɛ mì. Ɖó un nyí mɛ ma ná dó ahwan nú mi ǎ, ɖó tɔ́ wɛ mi nyí nú mì. Cóbɔ un bló mɔ̌, é wá vɛ́ nú mì tawun ɖɔ jí ɖokpó un ɖɔ nǔ énɛ́ lɛ́ɛ nyi do nú we tɔ́ ce, sɔ́ kɛ mì. Un hu hwɛ, un hu hwɛ dó mi tawun. É wɛ zɔ́n bɔ un wá byɔ́ hwɛ sɔ́ kɛ mi. Un tunwun ganjí ɖɔ nǔ ɖě un bló ɔ́ kún nyɔ́ ó. Nyɔ́, un sɔ́ ná bló mɔ̌ kpɔ́n gbeɖé ɖo gbɛzán ce mɛ ǎ. Din ɔ́, un mɔ nǔ jɛ mɛ, vǐ ce. É nyɔ́, kɛnklɛ́n, jínjɔ́n ayǐ, jínjɔ́n ayǐ, jínjɔ́n ayǐ. É ná cɛ nú mi papa, é ná cɛ nú mi. É ná cɛ nú mi mɛ. kɛnklɛ́n mɛɖaxó, mɛɖaxó Mɛshak ja mɔ mì. O, mɛɖaxó Mɛshak, kɛnklɛ́n jínjɔ́n ayǐ. Mi bo káabɔ. É nyɔ́, mi kú lě hwenu. Kúdó lě hwenu, un ɖo tó ɖó mi wɛ. Secrétaire ce ɖɔ mi ɖo biba mì wɛ bó ná ɖɔ xó vívɛ́ ɖé nú mì. Un wá bó ná dó aji ɖé lɛ́ɛ xá mi. Contrat ɖé un hɛn wá. Bónú mǐ ka ɖɔ xó lɛ́ɛ bó to lɛ́ɛ ganjí bɔ lɛ́ɛ jínjɔ́n ayǐ ɔ́, un hɛn ná sa contrat xá mi. Un mɔ nukún jɛ xó towe mɛ ǎ. Aji ɖětɛ́ xó ɖɔ a ɖe, bó tínmɛ nú mì ganjí má se. Ahan, un jǎ má xlɛ́ wěma lɛ́ɛ. Wěma ɖě xó mǐ ɖɔ lɛ́ɛ ɖíe, mais un tunwun ɖɔ a yí wǎn ná. Din ɔ́, mǐ ná kpɔ́n bó ɖɔ, bó ná ɖɔ ɖó kwɛ́ ɖé jí. Nabí mɔ̌ mi ná si ná mì bɔ nǎ mɔ tɛn bó jó wěma ɔ́ dó nú mi. Énɛ́ ɔ́ sɔ́ ɖo dandan mɛ, a nǎ gbɔ jó wěma ɔ́ dó nú mì. Mɛɖaxó Mɛshak, aji énɛ́ ɔ́, azɔ̌xwé we wɛ ko ɖo aji énɛ́ ɔ́ dó wɛ, é sɔ́ jló mì ǎ. Un sixú xɔ ǎ mɛ, é jló mì ǎ. Éeǒ, contrat élɔ́ ce wɛ, ce wɛ. Xó ɖé ɖe ǎ, contrat ce wɛ, nyɛ ɖésú tɔn wɛ. Din ɔ́, un jló ná sa, bó ná mɔ tɛn ma dó yí kwɛ́ ɖé, bá dó kpé nukún dó nyɛ ɖésúnɔ wú ná, ɖó un ɖó akwɛ́ sín hudó tawun. Zě nabí ɖě a ɖó fínɛ́ wá, nabí hwɛ a ɖǒ bó ján ná mì din tawun. Nabí ɖě a ɖó fínɛ́ ɖěbǔ ɔ́, zě wá kpowun nyɛ ná yi. Un ma si bló nǔ agǒdagba xá we nɛ́. É nyɔ́, é nyɔ́, un se. Din ɔ́, nǎ mì jlɔ̌jɛ kpɛɖé nú nyɛ kpó gbɛ̌ ce lɛ́ɛ kpó mǐ ní gbéjé bó kpɔ́n nabí e mǐ sixú ná we ɔ́. É nyɔ́, kɛnklɛ́n bó yá kpɛɖé, ganmɛ jí un ɖe, a se a? É nyɔ́, un se. Nǎ mì cɛ́jú 5, má lɛ́ kɔ. Yi kpó wěma lɛ́ɛ kpó a ɖe a? É nyɔ́, zaanɖé din lá tlóló din, nǎ wá din. Allô, allô, mɛɖaxó Michael. Ɛɛn, nyɛ wɛ. A sixú wá azɔ̌ ce mɛ din tlóló din. Ɛɛn, nǔ baɖabaɖa ɖé ɖo jijɔ wɛ, nǔ vívɛ́ ɖé. Ɛɛn lá, wǎ din, wá mɔ mì. Ɛɛn, é nyɔ́. Ɛɛn, wá. Yá wǔ wá, é ná cɛ nú we. Mɛshak wɛ. Ɛɛn, un tunwun, un tunwun ganjí, azɔ̌ví tɔ́ ce tɔn wɛ. É nyɔ́, mɛɖaxó Michael, gbɔ má tínmɛ nú we ɖɔ nyaví énɛ́ ɔ́, ajotɔ́ wɛ. É wá zé aji ɖaxó ɖé, akwɛ́ wɔ̌bú tɔn ɖɔ mì ná sa xá mì. Dǒ kpɛ́ nú Mawu, ɖó un tunwun ɖɔ aji élɔ́, aji towe wɛ. Étɛ́! Mɛshak. Mi ka ba fo. Hwɛ a? Ɛ, nyɛ. Kpódó nǔ tɔ́wútɔ́wú ɖě tɔ́ ce bló nú we ɔ́ kpó a? Bɛtí, wǎ dě. Papa. Papa. Papa, mi wá kpɔ́n nǔ élɔ́ xá mì. Vǐ ce, étɛ́ ɖo jijɛ wɛ? Étɛ́ ɖo jijɛ ɖo fí wɛ? Nɛ̌ gbɔn nú kponɔ lɛ́ɛ bɔ yě wá xwé ce gbe, bɔ yě lɛ́ vɔ́ dó kpɛ́ mì alɔ nú Mɛshak? Étɛ́ Mɛshak wa? Ɖó nyaví élɔ́ lɛ́ɛ ɖě wá xwé gbe fí ɔ́, kpódó nɔví tɔn kpó ɔ́, gbigbɔ nylakan tawun wɛ nyí bó wá xwé gbe fí, bó wá nǔ mǐtɔn lɛ́ɛ hɛn gblé wɛ. Nǔ bǐ sɔgbe xá yě bɔ yě hɛn ná hɛn xwé gbe fí gba. Nyɛ wɛ ɖɔ mɔ̌. Nyɛ wɛ ɖɔ mɔ̌ nú mi. Éeǒ, vǐ ce, kɛnklɛ́n, un ko ɖi nǔ xó e ɖɔ a ɖe ɔ́ ǎ. Amɔ̌ un mɔ ɖɔ xó ɖɔ nyi do wɛ a ɖe. Lɛ̌ vɔ́ lin tamɛ kpɔ́n ganjí. Ɖǒtó xó élɔ́ ganjí. Ní má nyí ɖɔ xɔ́ntɔn ce vívɛ́ná ɖokpó wɛ ǎ, é bɛ́ azɔ̌wéma ce lɛ́ɛ bǐ sésé bó já zé yi sa. Din ɔ́, ɖɔ nú mì, étɛ́ nyí nǔ ɔ́ tawun bɔ Mɛshak bló? Din ɔ́, a ko mɔ nǔ jɛ xó e ɖɔ un ɖe ɔ́ mɛ ǎ. Un ɖɔ Mɛshak, é zé azɔ̌wéma ce ɖěe mi signé contrat bɔ é ɖo así ce ɔ́ bó já zé yi sa ɖu. Mawu bló bɔ xɔ́ntɔn ce ɖokpó lɛ́ wlí. Azɔ̌wéma nyɛ tɔn ɖě vɛ́ axi káká ɔ́, Landen Junior sín xó ɖɔ wɛ un ɖe nɛ́. Nya e ɖě kpó nyɛ kpó ɖo azɔ̌ ná wa ɖo kpɔ́ wɛ ɔ́, é má nyí xɔ́ntɔn ce wɛ zɔ́n ǎ, é ná ɖó ɖuɖéjí, bó ná sa wěma ce lɛ́ɛ bǐ. Mi kanbyɔ́ ɖɔ nǔ nyí A ɖo gbejí a? Ganjí. Ah, un sɔ́ mɔ nukúnnú mɔ jɛ xó lɛ́ɛ mɛ wɛ ǎ mɛ. Ah, é nyɔ́, un jǎwe. Vǐ ɖokpó nɛ́ lɛ́ɛ jɛ ɖɔ nú nyɛ ɖo xwé gbe fí bó ɖɔ hwɛ fó jɛ hwɛ já hu mì ǎ é, bɔ nyɛ ylɔ́ ɖɔ nǔjɔnǔ. Hwɛ sɔ́ avɛ ɖé ɖɔ jlé ké nyɛ wɛ sín. Éeǒ, fofó ce, é nyɔ́, bo jó xó dó. Awo, Meshack. Nɛ̌ gbɔn tawun? Nɛ̌ gbɔn nú we? Bɔ un nɔ wa nǔ ɖagbe ɖěbǔ nú hwɛ kpó nɔví towe kpó ǎ é? Bɔ ɖagbe ɖě wa nú mi un ɖe ɔ́, mɔ̌ mi ná sɔ́ axɔ́ tɔn mi gbɔn a? Axɔ́sú nú mi ɖe nɛ́ a? Alɔ gúdo kpé a? Awɔ̌ wɛ a? Awɔ̌, un ja bló xá nɔ mǐtɔn wɛ a? Mɛ̌ nyí nɔ towe tawun? Mɛ̌ nyí nɔ towe? Bɔ a hɛn xó énɛ́ ɔ́ wá fí din. Mamá mǐtɔn wɛ nyí mɛ e kplá sín gleta wá, bó ɖɔ jí mɛ ɖé ní nɔ fí bó wá wa azɔ̌ xá émí. Bɔ ɖě nɔ fí kpɔ́n ɔ́, a dó xo n'i. Ɖě a dó xo n'i awɔn wɛ, égbé din ɔ́ é wá kú. Tɔ́ ce, lě e mɔ gbɔn vǐ élɔ́ lɛ́ɛ adingban ɖó wɛ é ɖe. Papa, étɛ́ ɖɔ yě ɖe? A tunwun yě a? Vǐ tɛ́ nyí vǐ énɛ́ lɛ́ɛ bó ɖo nɔ yětɔn xó ɖɔ wɛ ɖɔ hwɛ tunwun nɔ yětɔn, nɔ émítɔn? Vǐ ce, sɔ́ kɛ mì, é cí ɖi xó jɔ xó. É wɛ étɛ́? Vǐ ce, sɔ́ kɛ mì, sɔ́ hwe ce lɛ́ɛ bǐ sɔ́ kɛ mì. Hwɛ Meshack kpódó nɔví towe kpó ɔ́, é vɛ́ nú mì susu, un hu hwɛ dó nɔ mitɔn. Un yí wǎn nú nɔ mitɔn dín. Vɔ ɔ́, nǔ ɖě e byɔ́ mì é ɖe ɔ́, un sixú bló ǎ, é zɔ́n bɔ é nyí gbɔn mɔ̌. Ɖó un si jó asi ce nukɔntɔn ɔ́ dó ǎ. A yí wǎn n'i sí ǎ, a ɖó adingban n'i kpó bó dó xo n'i bó jó dó ɖo gbɛ tɔn mɛ. Din ɔ́, a ɖó asi towe ɖěvo ɖo xwé gbe, bó wá blɛ́ ma mǐdɛɛ tɔn. Cagbe fɔ, a gba acɛ ma ce tɔn dín hǔn, a da dín, a gba acɛ ma ce tɔn dín hǔn, acɛ nɔ nyí we. Nǎ ɖɔ xó jɔ xó nú we, cagbe fɔ. Ɖěe ma mǐtɔn kú gúdo ɔ́, é wɛ mǐdɛɛ mǐ ɖó gbe kpɔ́ bó tunwun ɖɔ mì ná wá fí, bó ná sú axɔ́ tɔn nú we. É wɛ zɔ́n mǐ wá fí. Un xo alɔ nú we. Adingban ɖaxó wɛ nú we. A vɛ dó mɛ bǐ xwíí wɛ jɛ yɛyi ɖo fí sín a? Bónú mɛ bǐ tɛ ɖi nǔ xó ɖě ɖɔ a ɖe ɔ́, nyɛ ɔ́ nyɛ ɖi nǎ ɖě ǎ. Adingbannɔ. Hwɛ ɔ́, adingbannɔ nɔ tunwun yɛ ɖe. Ani ba ɖɔ a ɖe? Un ɖɔ adingbannɔ ɖé sɔ́ nɔ tunwun yɛ ɖe. Hwɛ ɔ́, tatá Bɛ̌tyɛ́ kplá wá fí ǎ é, bɔ a ɖó adingban bó ná nyí vǐ Sakéfɔ́ tɔn, ɖó dɔkun Sakéfɔ́ tɔn lɛ́ɛ wútu. Étɛ́ ɖo nyaví énɛ́ tawun? Xó jɔ xó ɖɔ wɛ é ɖe a? Éeǒ, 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 mɛ ɖaxó. Éeǒ, é nyí xó jɔ xó ǎ. Xó jɔ xó wɛ, Sakéfɔ́. Ɖó è tunwun ɖɔ jí mɛ ɖé hwɛ ɖo vǐ towe lɛ́ɛ ba wɛ. Xwlɛ́ nǔ bǐ ɖɔ jí mɛ ɖé kún Bɛ̌tyɛ́ kplá xwe fí ó. Lɛ̌ vɔ́ xwlɛ́ nǔ bǐ ɖɔ jí mɛ ɖé émí kún nɔ mlá ayǐ xá Bɛ̌tí ó. Fítɛ́ a kplɔ́n adingban énɛ́ lɛ́ɛ? Sakéfɔ́. Xwlɛ́ nǔ bǐ ɖɔ jí mɛ ɖé a kún nɔ mlá ayǐ xá xɔmɛ ɖo xwé fí ó. Xwlɛ́ nǔ bǐ ɖɔ a kún nɔ byɔ́ Bɛ̌tí sín xɔ mɛ zǎn mɛ lɛ́ɛ ó. Vǐ élɔ́ lɛ́ɛ ma tunwun nǔ wlí ɖɔ yě ɖe lɛ́ɛ nya nɛ́. Tunwun nǔ wlí ɖɔ vǐ élɔ́ lɛ́ɛ ɖe ǎ. Nɔte, hǔn a tunwun Bɛ̌tí. Kɛnklɛ́n ma yi dɔ̌n ó, a dó nǔ xó énɛ́ ɔ́ ká bó yi dɔ̌n. A Sakéfɔ́, mɔ dó nú xó énɛ́ lɛ́ɛ ɖěbǔ ǎ. Sakéfɔ́, xó nǔgbó ɖé mɛ. Ɖó xwé gbe fí ɔ́, yě mɛ nyí jǒnɔ ɖo xwé gbe fí lɛ́ɛ ɖíe, yě mɛ we lɛ́ɛ wɛ. Bɛ̌tí kpó Romeo kpó, yě mɛ we lɛ́ɛ wɛ. Din ɔ́, hwɛ ɖokpó ɖo nɔ fí, fítɛ́ wegɔ́ towe Shadrach ɖe? Ma tɛ sɔ́ ylɔ́ wegɔ́ ce sín nyǐkɔ lɔ ó. Mǐdɛɛ mǐ ɖo fí nú dɔkun towe lɛ́ɛ ǎ. Mǐ wá bó ná sú acagba ɖó mǎmá mǐtɔn sín axɔ́ nú we. Ɖó acagba sukpɔ́ dín. Kponɔ ɔ́ ɖíe, ɖe nǔ ɔ́ nú mì. Yɛgɛ! Ɔ, papa, papa, mi bló jijɛ, mi bló jijɛ. Mi ma jɛ yó, mi ma jɛ yó. Papa, papa, tɔ́ ce, mi ɖɔ xó. Mi ɖɔ xó. Asi gbe din a? Papa, mi ɖɔ xó la. Mi zé, mi zé cíje, mi zé cíje, mi a zé yi dotóxwé. Mi zé, mi a zé yi dotóxwé. Jɔ, tɛ́ yé lɔ din, ɛ? Nɛ̌ mi fɔ́n gbɔn, papa ce? Nɛ̌ mi ɖe gbɔn, pote, mi fɔ́n ganjí a? Dotóo lɛ́ɛ ná kpɔ́n te. Mi ma fɔ́n ganjí a? Nyɛ ɔ́, un mɔ ɖɔ é kún ɖo te kpɔ́n nú we wɛ ó mɛ. É ná jɔ ǎ. Mi bló dɛ̌dɛ̌, papa, é ná kpɔ́n te, mi se a? É nyɔ́. Michael, a hɛn ɔ́, a nǎ sɔ́ hwɛ ce sɔ́ kɛ mì ɖó nǔ e un dó sin lɛ́ɛ wútu a? A si lɛ́ gɔ́ alɔ nú mì ɖi ɖě a nɔ gɔ́ nú mì gbɔn ɖ'ayǐ ɔ́ a? Ah, papa, ma tunwun nǔ e zɔ́n a lɛ̌ ɖo xɛsi ɖi wɛ. Nǎ bló nǔ ɖěbǔ ɖě ba a ɖe ɔ́ nú we. Nǔ e ba nú we un ɖe ɔ́, azɔn towe ní kpɔ́n te ganjí, bónú mǐ ná ɖɔ ɖě kpɔ́ hweɖévonu. Nǔ e nǎ ɖɔ nú mi ɔ́ wɛ nyí ɖɔ Bɛ̌tí ɔ́, é hɔn sín xwé ɔ́ gbe. Mɛ̌ ka nɔ ylɔ́ mɛ ɖě ɔ́ ɖɔ Roméo. Roméo ɖésú ɔ́, un bɛ́ kpɔ́n, un sɔ́ nɔ mɔ yě ɖo xwé ɔ́ gbe ɖěbǔ ǎ, yě mɛ bǐ hɔn. Yě mɛ we lɛ́ɛ hɔn sín xwé ɔ́ gbe, agba ɖě sɔ́ ɖe ǎ, é hɔn bǐ wɛ mɛ. É hɔn. A dó ma hu ó, papa. Ó, Bɛ̌tí. Un si lɛ́n gbeɖé ɖé ná wa mɔ̌ xá mi ǎ mɛ. Papa, é nɔ jɛ jǒxo dó. ma sɔ́ énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ zé wa azɔ̌ ná ó. É nɔ jɛ sín. É nyɔ́ ɖɛkpɛ bó nɔ sí mɛ, bɔ a nɔ ɖo kpɔ́ xá ɛ ɔ́, hwɛ ma si lɛ́n ɖɔ é ná wa mɔ̌ xá we nɛ́. Nyɛ ɖésú ma lin ɖɔ é ná si bló mɔ̌ nɛ́. Awo có. Xó wɛ mɛ, nyɛ lin gbeɖé ɖɔ vǐ ɔ́ ná wa mɔ̌ gbeɖé kpɔ́n ǎ. É nyɔ́, Pépé. Hwenu su bɔ mǐ ná zé mɛɖé a yí wǎn ná tawun lɛ́ɛ zé xlɛ́ we. Un tunwun ganjí ɖɔ mi yí wǎn nú yě. A tunwun nǔ ɖé ba un ɖe ɔ́ a vǐ ce? Étɛ́ ba mi ɖe? Un jló ná mɔ vǐ ce we ɖě lɛ́ɛ, Shadrack kpó Mɛshak kpó. É jló mì ɖɔ má mɔ yě bó byɔ́ hwɛsɔ́kɛ ɖó hwɛ un hu dó yě lɛ́ɛ wútu. Tɛ́nkpɔ́n bó ba yě mɔ nú mì. Ɛɛn, é nyɔ́. A ɖó tɛn ɖagbe bɔ a hɛn ɔ́ a nǎ mɔ yě din. Nyɛ ɖésú wɛ kplá yě wá fí, bónú è nǎ mɔ tɛn bó ná dó gbe nú we. Nyaví élɔ́ lɛ́ɛ, mi byɔ́ xɔ ɔ́ mɛ. Mi kwábɔ vǐ ce lɛ́ɛ. Mi kɛnklɛ́n, mi zé hwɛ ce kɛ mì. Tɔ́ mitɔn wɛ nyí. Nyaví lɛ́ɛ, mi sɔ́ hwɛ kɛ ɛ bó, mi sɔ́. Eya, Michael wá. Amɔ̌ vǐ énɛ́ lɛ́ɛ, a yí wǎn nú yě. Mɛ̌ ka nyí Shadrack bɔ mɛ̌ ka nyí Mɛshak? Ée wá din bɔ. Yě ɖíe ɖi yěɖée. Shadrack, Mɛshak. Mɛshak ɖíe, Shadrack ɖíe. Tunwun yě ganjí. É víví nú mì dín. É víví nú mì tawun. The notorious activities of your youthful days will eventually come and stare you in the face. Even your steps you want to retrace and try to correct your mistakes. The wild oats you were busy sowing from place to place will grow up someday. And somehow you will be traced, and the whole